sekarang mau bikin slime. Ih, saat akhir nih mata. Sekarang ada bahan-bahannya. Pertama-tama bahan-bahannya Gehu. bohong. Gehu, ketang. Bohong. Enggak. Kalau aku mah glitter, lem propopinal, gom. Ini gom diisi dengan air. Jadi begini. Pertama-tama taburkan lem secukupnya, sekalian mau. Aku mati Irma, serah Irma mereka kumaha. 1 jam kemudian, terus taburkan glitter secukupnya kalian mau. Kalau mau semua, lemnya harus semua. Ini asisten saya, Teh Irma. Ya udah weh, sisir. Terus kalau sudah begini, kocek dengan sendok sampai berwarna biru. Beres. Ini slime. Beres, Slime. Ini slime. Ini menjadi slime, tapi ini belum jadi slime. Kocok terus Irma, kocok terus. Terus kalau udah dikocok, taburkan secukupnya gom. 3 tetes dulu. Air. Bukan gom. Terus sampai jadi slime. Itu jadi slime. Kalau masih kental atau lengket di tangan, kalau masih gini di tangan masih nempel, tambahkan lagi gom secukupnya. Terus ya kalau masih lengket. Kalau masih lengket ini percobaan yang dulu, tahu kan? Percobaan yang dulu masih ada. Terus kocek sampai tidak ada di mangkok lemnya. 1 jam kemudian, ini tidak dipercepat atau diperlambat, enggak kayak dulu. Ini bagus. Jenglot. Ih, bau. Ini jenglot apa? Rambut jenglot. Setiap hari ini suka dikuramasin, suka disabunan biar wangi. Hah? Tuh kalau udah ambil lah Firma. Ambil. Lengket. Kalau masih lengket, tambahin lagi gom. Naik. Iya, naon ieu teh? Hah? Gom. Duh, enggak iya. Pantes. Iya, sampai tambah banyak slime-nya. Terus apa dikocekin? Terus sampai menjadi slime. Kayaknya ini bocor. Belum. Terus kocek sampai merata. Irma tuh capek. Terus sih ini masih air tau. Terus kocek. Teh usaha. Teh Irmanya mau kerja dulu katanya. Katanya itu juga. Ih, pas-pasan Teh Irma ke sana, pas-pasan jadi slime, ha? HP-nya Iya. Jadi slime.
Jadi kan? Ini namanya slime blue bleed. Blue bleed, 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 bleed. Bye. Like and comment. Bye. Bye. Slime. Sip. Ada nanti saya mau menampilkan lagi cara membuat slime yang ketiga. Capek juga ya bikin slime. Tapi saya suka slime.